Allinchamusus kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Patricio Mann Inti Illimani nisqata, imarayku kay suscriptor José Lorca mañarimun kay takiy runasta, chayman hina ñawripusaykichis uj yachayta kay maypichus kay canal qhawarisanchis chaypi uj yachay karisan chayta ñawripusaykichis qankuna yachanaykichispaq astawan kay takiy runasmanta noqapis yachanaypaq. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Patricio Mans e Inti Illimani a petición del suscriptor José Lorca. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de estos dos grupos. Así también se los voy a leer la información que dejaron en este vídeo para que ustedes se enteren y yo también me entere de qué información es, así para entenderlo mejor el vídeo, yo creo. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito. Dice, en sus 17 años de exilio, Patricio Mans estableció junto a Horacio Salinas una de las duplas creadoras más fructíferas de la historia de la música chilena, relación que comienza a plasmarse en la obra del conjunto Inti Illimani en composición con Retrato o Vuelvo, ambas de 1979. De esta época de trabajo junto a Salinas se encuentran la veta originaria de canciones que con el tiempo se transformaron en verdaderos emblemas del repertorio popular latinoamericano, como el Equipaje del Destierro, que ya lo hemos visto, Palincesto también, Cántiga de la Memoria Rota en 1985, y junto a José Seves y Salinas, Samba Lando. Posteriormente vendrán otras como Medianoche en 1996 o La Fiesta Eres Tú en 1998. La obra con Inti Illimani quedó plasmada en dos álbumes, con La Razón y la Fuerza de 1982 y La Muerte No Va Conmigo en 1986. Bueno, ya nos hemos informado algo más, ¿eh? Eso es bueno. Ahora sí, vamos a ver el vídeo. El título del vídeo es Patricio Mans, Inti Illimani, la Araucana. Araucana en quechua sería Araucana Nisja. Eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentarles. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan con respecto a la canción y a los artistas. Noqani llaqtamasis qankuna uyarispa, t'ukurispa, umachakuspa sumaqta chaskisapachimuychis. Ichapis ma yachankichis chayman hina qankuna ñawrinkichis chaskisqa kay runa masinchis chilenos apachimunqanku chayman hina yachaqasun. Kunan qallarina qhawayta kay takiyta. Ese debe ser un cacique, ¿eh? Lautaro. Furia delgada, copa de pólvora y sangre, ciudadela envenenada desgarrando su ropaje, fiel madera maltratada por la ráfaga y el beso. Quilapayan. Quilapan, dice. Quilapan o Quilapayan. A ver, vamos a leer bien. Quilapan, otro cacique, ¿no? Otro guerrero. Y si se dan cuenta, está hablando de lo que pasó hace muchos años con la cultura mapuche, no simplemente con la cultura mapuche en sí, con los de Chile, se puede decir, con el país chileno, como ha pasado pues con sus culturas ancestrales, lo que ha pasado, porque es de ahí de donde nace la gente chilena. Luego, claro, con el mestizaje, como ha pasado en muchos países de Sudamérica, como en mi país. ¿Qué puedo decir? Claramente habla de la conquista, de lo que pasó, de todos los horrores que han cometido por oro. Qué ambición, qué codicia. Bueno, No quiero, ya saben, hablar mucho porque si no, pero ustedes ya se imaginan, ¿no? Vamos a seguir. Qankuna llaqtamas yachankichis kay sutichamunku iskay caciquistaña, paykuna wayk'anakurqanku llaqtankuyrayku, imaynatachus ñawpa chilenos nisunman, kay cultura mapuche kanku Chilemanta, chaykuna kanku pichus rikhurichimunku kay kawsaykama runasta nisunman, ¿eh? Chayman hina paykuna wayk'anakurqanku, imaynatachus ñuqanchis llaqtanchispi wayk'anakunchis kay españoleswan nisunman. Kikin chantapis mastawan parlamuymanchik imarayku paykuna qurirayku chay hina maqanakunku, hallp'arayku qhichunku hallp'asninkuta, ancha llaki. Kunan uyarinallapuni. Eso y las furias enterradas. Galvarino, ¿no? Otro cacique. De tus muertos. Arauco, claro y solemne. Folclore. Bastión extremo de Tierra, América. cultura. Libro de sólido polvo, áspera flor Tejidos, salitre, todo lo que ellos. Turbio vaso de ceniza. Salitrera es como decir, es como nosotros tenemos el Salar de Uyuni, ellos también, no sé cómo se llamará la región, pero tienen un lugar de litio, ¿no? Una zona donde se explota el litio. Todo eso, pues, es lo que tiene Chile y muchas otras cosas más, no solamente eso. Hay muchas cosas más. Qankuna uyarisawankichis llaqtamas, tukuy imata sutichamuni chay chay llaqtapi tiyan, imaynatachus llaqtanchis tiyallantaq litio, kikillantataq litio tiyan. Imaynatachus p'achakunku, imaynatachus p'achasninku ruwanku, p'itanku niyman, chayman hina rikuchimunku tukuy imata. Chayraykus chay runamasinchis wayk'anakurqanku. ¿Eh? Lo que he dicho, que los ancestros de Chile se pelearon, lucharon para mantener eso. Ahora sí. Que bebemos en vigilia para hacer de tus caídos otra espiga fundamental, amorosa y plena. El tiempo oscuro de las nevadas, vino el hierro, la cruz clavada, vino el fuego quemando a gritos, vino el mito con su emboscada, la emboscada con su presente, el presente con su hondonada, la hondonada de toda raza, el recuerdo que ardía. Me da mucha impotencia cuando veo así las imágenes al descubrir que hay similitud entre las historias de todos los pueblos conquistados. Es similar, no simplemente en Sudamérica, en todas partes de este mundo ha sido similar. Hasta hoy en día hay pueblos ancestrales que les van moviendo de un lugar a otro lugar por sus riquezas. No pueden decir nada porque son minoría, lamentablemente, pero sigue pasando, ¿eh? No crean que no. Y al mismo tiempo sé que cuando hemos visto los Jaivas o Violeta Parra de la Araucaria, me han mencionado nombres de caciques como también apellidos de la cultura mapuche, como nosotros también tenemos en la cultura quechua, tenemos los apellidos quechuas típicos. Hay muchos apellidos, como Colque, Katari, después Sacha, Cocani, la mía que es Inca, muchos apellidos así hay también. A lo que yo quiero ir es decir, ¿por qué nosotros ahora que no tenemos colonizadores seguimos peleando entre nosotros? Les explico esto, el por qué, porque es muy difícil quizás entender para ustedes ¿Por qué es importante dejar de pelear? Yo les preguntaría, ¿por qué ustedes piensan que sería importante dejar de pelear o dejar de estar peleando entre nosotros? Me gustaría que comenten y yo luego les diré un poquito más adelante. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus kay llimp'ikunaspi rikuchimun imaynatachus runamasinchis wakin runamasis ancha nanayta llaqtankupi saqenku, tatasninku mamasninku wañuchinku hallp'arayku tukuy imarayku. Noqa kay sunquy p'akikun, ichapis kallpayuq kayman tukuy ima ruwayman nima mana kusachu, mana kusallataqchu kanman. Imarayku mana noqa umaypi hap'ikuy atinichu, imarayku hina ruwanku kunankama ruwanku wakin llaqtaspi, wakin runamasinchis kay uj hallp'aman waj hallp'aman apanku uchka yawar ayllus kajtinku, paykuna jatun yawar ayllus kajtinku tukuy ima ruway munanku. Noqa tapukuni imarayku hina maqanakunchis kay pacha tukuypaq ma ujllapaqchu. Imarayku chayta ruwanchis qankuna, a ver, t'ukuriychis, ima nimuwankichisman, Kunan qhawarinallapuni. Chantapis niwarqanku ñawpaqpi hina sutis imaynatachus sutichamunku caciquesninkumanta sutista, chanta imaynatachus chay cultura mapuche sutisninkunankama kashan. Noqanchispatapis tiyallantaq, imaynatachus kunan uqharimun kikin. Kunan uyarina. Lo más importante que en esa época, como decían, les privaban de la memoria, pero hoy en día hay la libertad de expresión. Pero al ver que hay libertad de expresión, también hay confusión, porque no solamente dicen la verdad, también muchas personas cambian la verdad y dicen a su manera, y la gente está confundida también con esas informaciones. No saben cuál es la verdad y para eso hay que buscar información y sacar una conclusión, ¿no? Es muy difícil. Noqa nini llaqtamas imaynatachus ñawpa mana qhapariq atiqchu kanku ni rimayta atiqchu kanku imarayku wañuchiq kanku. Kunan manaña, kunanqa tukuypis pipis parlanman. Pero mas sut'itachu nimunku, wakinkuna llullakunku, wakinkuna ari sut'i nispa waj hina t'ukurispa paykuna parlamunku. Chayman hina noqanchis yachay mask'ananchis tiyan, imachus sut'i manachus chayman hina t'ukuspa ñawpaqman rina. Chayta niyman, kunan uyarinallapuni. Tanto dolor goteando de tus piedras, tanto furor, huraño desarmado, tanto rufián quebrándote los huesos, tanta paciencia frente a tanta muerte, tanto maldito arándote la espalda. Yo lo que no entiendo, que nuestros ancestros tenían esa valentía que a nosotros nos falta. Nuestros ancestros tenían quizás la mente aún no tan desarrollada como se puede decir, porque las culturas se desarrollan dependiendo a la tecnología y al avance que tiene, ¿verdad? Y nosotros quizás no estábamos en esa época, como se puede decir, nuestros ancestros no estaban tan adelantados en armas y muchas otras cosas. Pero tenían esa capacidad de discernir cuál era lo bueno y cuál era lo malo. No tenían esa ambición maliciosa, esa codicia, como muchos otros países lo tienen hasta hoy en día. ¿Qué hicieron ellos? Unirse para luchar, para pelear. Pero nosotros podemos hacer lo mismo, pero de diferente manera, sin matar a nadie, como ellos lo han hecho. Un poquito más adelante les diré, espero que estén pensando en las preguntas que les he hecho. ¿Ustedes qué harían si volviese la misma situación? ¿Serían valientes, serían cobardes o serían traicioneros? ¿O qué es lo que ustedes elegirían hacer, cada uno de ustedes? Es porque es, ya les diré por qué les pregunto esto. Pero para mí, al ver estas imágenes, lo único que me hace pensar es que nosotros tenemos que actuar de diferente manera y no podemos y no tenemos que cometer los mismos errores. Noqa nini llaqtamasis. Qankuna uyarishawankichis ñawpa runasninchis allin kallpayuq kaq kanku kay ukhunpi kay umanpi ichapis ma yachaynin hatunchu kaq imarayku llaqtas umachakunku imaynachus tukuy t'ukuspa wak hinas ruwanku wak tecnologiasta rikhurichimunku chayman hina astawan ñawpaqman rinku astawan t'ukurinku ichapis llaqtamasisninchis unay ma hinachu tecnología kaq ni armasnin ni cascos ni imaynatachus karqa kay españoles kaq kanku astawan ñawpaqpiña kasharqanku hina chayraykus atipanku runamasinchista chantapis chayman hina rikhurishanchisraq kay kawsaypi qhipakunchisraq imarayku kallpayuq kaqtinchisrayku chanta qankuna imata ruwankichisman kay hina kanman kawsayninchis chay wasancharpankichismanchu runa masiykichista chanta maqanakunkichismanchu imata ruwankichisman chayta t'ukuriychis tapumuykichis kunan qhawarinallapuni. Michimalonco, otro caso. Llamándonos, madurarán, nombrándonos a Caupolicán, diario, otro cacique. Hinchándose. Como un velamen en que sopla el pueblo su alada intuición, su claridad fundamental, amorosa y plena. Llega volteando el viento de los sauzales, la palabra agrieta los panes, se anda un libro claro y sencillo, los amores arden caudales, el arado escribe su surco, vuela el urco puntuando el tiempo y es acaso una primavera la que causa el reloj viviente, la que encrespa la tierra entera, la que estorba al indiferente, la que poda entre los raudales, poco a poco el dolor macizo, ha tardado el fin de la noche. ¿Yo qué puedo decir de esta gran composición? Yo creo que es otro himno para Chile, no solamente para el pueblo mapuche o la cultura mapuche, es para todo Chile. Porque es un cambio que en esa época se hizo con toda esa lucha. Hasta hoy en día también se tiene que seguir haciendo un cambio, que quizás a muchas personas no les guste, porque se creen superiores, como ya les he dicho. Pero la mayoría somos los discriminados, somos la clase media, como ellos nos califican. Y les voy a decir por qué es importante la unión. En muchos países de aquí de Europa, cada país está luchando por separado, por todo lo que está pasando a nivel mundial por el cambio climático. Porque hay países que Supongamos que han colonizado como Alemania, Australia, han colonizado a otros países. Y esos países, por el cambio climático, son refugiados de cambio climáticos. Esos refugiados se están quedando sin qué sembrar porque sus tierras se están volviendo secas, no hay agua, no hay nada y aparte hay guerrillas y hay muchas cosas. ¿Qué hacen esa gente? Emigrar a los países donde piensan que les van a ayudar porque por ellos han sido colonizados. Y esas personas están manejadas de aquí para allá como si fueran ganados, sin qué comer, sin qué beber, porque no hay mucha economía y aquellas personas que son multimillonarias también se están reuniendo para hacer negocios con la ecología, pues como les he comentado, porque con el tiempo va a venir el oro verde y el oro blanco que será el agua y el oro verde que será la comida, que con el tiempo eso va a escasear. Y si toda Sudamérica, que aún todavía no está tan industrializado, tenemos que aprender de los países que se han industrializado, pues han contaminado muchos países, no solamente esos países. Y aún a eso siguen luchando ellos, queriendo cambiar de un país tan pavimentado, volver a lo antes, a poner flores, a sembrar muchas cosas. Y nosotros tenemos que aprender de eso. Y para eso se necesita unión, porque si empezamos a hacer todo por separado, cada país, no va a poder hacerse nada. Pero si todos los países se unen y buscamos un bien común para todos, trabajar para que todo esté bien con el tiempo, no nos falte que meternos, que beber, sería bueno, ¿no? No sé ustedes qué piensan. Eso es una forma de todo lo que he visto en este vídeo, eso les quiero decir yo, porque eso es lo que veo, porque he visto unión, siempre he visto unión para luchar contra los que han venido, pero nosotros no creo que tengamos que pelear por cuando no tengamos que meternos a la boca, tendremos que emigrar a otro país y a otro país y a otro país. No, mejor es activar todos los países para que esté, cuando realmente no tengamos que comer, por lo menos tengamos una tierra sana donde sembrar, ¿no? A eso voy. No sé si me entienden, no sé si realmente les he resumido lo que puedo decir en muchas cosas, muy amplio, pero les quiero resumir eso. Noqa nini llaqtamasis, imarayku noqa mañaykichis tantakunaykichista, imaynatachus kay llimp'ipi, kay videopi qhawasanchis runas tantakurqanku maqanakunankupaq. Ichapis kikin atinkuman ruwayta ari, sapa llaqta. Pero mana kusachu kanqa astawan ñawpaqman, imarayku tukuy suyus tantakunanchis tiyan sumaq kawsay mask'anapaq. Imarayku kay el Europa ladospi, wakin suyuspi runas mana mikhunayuq kan, mana uqyayta atinkuchu ni yakutapas, imarayku ma kanchu llaqtankupi. Kunan kay pachapi wajinaman tukusan, imarayku ancha unquchinchisña kay pachamamata, chayraykus wajina kasan. Chayraykutaq wakin llaqtasmi mana kanchu ni mikhunapaq ni uqyanapaq yakuta, chayman hina chay runas rinku waj llaqtasman. Chay llaqtas may yaykuchiy munankuchu chay suyunkuman. Mana kaqtin mikhuna ovejata hina kay laduman haqay laduman apaykachanku runata, wawasniyuq wawasnin wañunku, unquykunku, ancha llaki. Ichapis mana hina kanman llaqtanchispi, chay mana kananpaqqa tukuy suyus tantakunanku tiyan, llank'ananku tiyan sumaq kawsay kananpaq. Kay Europa ladupi q'alapa palimentanku llaqtasninkuta, ancha unquchinku pachamamata. Chayman hina t'ukunku wakin runas, ¿sí? Ninku mana watiqman kutinanchis tiyan imaynachus ñawpa karqa sach'asniyuq, ichhuyuq, chayta churananchis tiyan pichananpaq wayrata nispa. Hinata ruwasanku, noqanchis llaqtanchispi niraq unqusqachu. Noqanchis ama chayta ruwanachu tiyan, wajinata mask'ana tiyan yachayta, chayman hina tarpunapaj, chayman jina llank'anapaj, chayman jina runamasinchis tantakunapaj llank'anapaj sumaq kawsay. Si ma chayta ruwasunchu, watejman imaynatachus kay videopi maqanakunku, kikin maqanakusun. Chayllani riyman, kunan uyarina. Existiendo pruebas tenaces, ya sabemos que habrá una guerra el tiempo antes de ungir las bases. Dice, niños mapuches sufren represión militar autorizada por el Estado chileno. En Chile cierran escuelas, abren las cárceles, más cárceles. Ay, por todo eso hay que cambiar. La educación es muy importante. Uyarishankichis ñawrini llaqtamasis, chayraykus nini kay yachaykuna ancha sumaq. Mana yachaykuna pipis nisonqa qanman yachay atinkichu chayta ruwanki hisk'allasonqanku, machay kusachu. Waj hinata mask'ananchis tiyan yachayta sumaq kawsay kananpaq. Nos brotarás, nos brotarás, nos brotarás, Arauco. Como una rama roja de una huraña llena de sangre y de rencor, golpeando hondo. Levántate, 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 Arauco. Con vieja mano donde morero y calanta pupila del fusil, mirando lejos. Levántate. Todos, todos tienen que levantarse, no solamente uno. Les pregunté por qué pelearían ustedes. Yo no pelearía, más lo contrario. Debemos pelear, pero no con armas. Debemos pelear con la inteligencia para buscar unión. Ya les he comentado el por qué. Porque si no hacemos esa unión, si no trabajamos eso, cada país no tiene todos los recursos. Todos los países tienen recursos que cada uno dependen de cada uno. Pero si trabajamos todos juntos, tranquilamente lo que necesitamos podemos compartir entre hermanos sin necesidad de pelear. Pero si en algún momento escasea que meterse, que tomar o lo que sea, va a haber peleas. ¿Y de qué nos va a servir tener muertos en un lado, tener muertos en el otro lado, cuando podemos vivir en paz y compartir? Por eso digo que no es necesario pelear, más lo contrario, debemos unirnos. Esa es mi opinión de todo corazón cuando veo este tipo de vídeos y también de canciones que son muy profundas y que cantan las vivencias de todo un país, pues como les he dicho, han comprimido en 7 minutos casi, y sí, casi 8 minutos puedo decir, pero han comprimido para que nosotros entendamos y no cometamos los mismos errores. Eso es lo que yo puedo sacar de estos vídeos, lo positivo. Grandes artistas. No sé ustedes qué piensan. Noqa nini llaqtamasis. Noqa nirqaykichis, imarayku maqanakusunman? Imata qankuna t'ukunkichis? Noqa nini, mana maqanakunanchischu tiyan. Noqanchis tantakunanchis tiyan. Si mana tantakusunchu, ma kusachu kanqa. Imarayku sapa llaqtapi tiyan waj mikhunas nisun. Imaynatachu noqanchis mikhuna apanchis kay laduman ranqhaj, kikillantataq kay laduman, kay laduman apanchis ranqhaj. Chayman hina ñawpaqman tantakusunman, arí ranqhasunman. Ma kaqtin astawan apachisunman. Si mana kaqtinri astawan ni mikhunapaq kanqachu ni uqyanapaq, chayman hina arí maqanakusun. Ma chayta munanchischu. Imarayku wañuchikusun uj llajtapi, wañuchikusun kay llajtapi. Wañusqa kajtin tatasninchis, mamasninchis waqanqanku, wawasninchis wajcha wawasman tukonqanku, astawan chejnikuyman kanqa, chayman jina astawan maqanakonqanku, mana kusachu chay. Chay makananpaj tantakunanchis tiyan. Lo que he dicho, gente, la última parte. Si vamos a llegar a un confrontamiento, a una pelea entre todos los países, supongamos, va a haber odio, porque van a matar a sus hijos, a sus padres, y de ambas partes, y va a ser peor. Eso hay que evitar. En muchos países está pasando eso, pero nosotros tenemos que aprender de lo que está pasando en otros países y no cometer los mismos errores, ¿no? Ahora sí. Levántate, levántate, Arauco. Con vieja mano donde bolero y alta pupila del fusil, mirando lejos. Grandes. Marichihue. Patricio Mans, Inti-Illimani, La Araucana, Violet, video producida por Francisco Salinas Parra. Levántate, Arauco. Levántate. Jatarikuy, Runamasi. Eso es lo que puedo decir yo. Jatarikuy, Runamasi. Ay, levántate, hermano Arauco, también se puede decir. Espero que les haya gustado. Quizás me he excedido en mis opiniones, pero de alguna forma tengo que hacerles entender de por qué busco yo, por lo menos por la música, la unión. En mi otro canal, seguiré empezando las ideas que tengo. Trataré de dar información de otra manera en el otro canal. Poquito a poco, sí, todo se hace poco a poco. Espero que no sea tarde para lo que quiero hacer. Como siempre voy a dejar el canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a disfrutar de esta canción. Depende de ustedes si se quieren suscribir, porque no es el canal de Patricio Mans. ¿Por qué digo esto? Porque el canal de Patricio Mans, todos sus vídeos que he intentado subir, me ha bloqueado por derechos de autor. Entonces busco otro canal donde no me bloqueen. Por eso, nada más. Noqa nini llaqtamas kay qhawarikunchis kay hatarikuy araucaro nini. Noqa nini ichapis hasta un anchata parlani nini, ichapis anchata nimuykichis t'ukusqayta. Munani imarayku mana wañunankupaq ni pi. Chantapis chay canalnipi inka kani chaypi astawan parlarisaq. Uchikitaman uchika videos wicharichimusaq qankunapaq, Chayman hina ichapis astawan t'ukurinkichis. Kaykamalla kachun waj video kama llaqtamasis. Allin pacha.